Ma'alob k'iin, muy buenos días. Ko'one'ex jáan séeb kanik maaya t'aan, vamos a aprender rápidamente la lengua maya. Maríae' túun pak'ach waaj. Maríae' túun pak'ach waaj. María está torteando. Waaj, tortilla. Kulukbal túun pak'ach. Kulukbal túun pak'ach. Sentada está torteando. Kulukbal, sentada. Pak'ach, tortear. Chokoj le waaj ku jóok'ol te' xamacho'. Chokoj le waaj ku jóok'ol te' xamacho'. Tortilla caliente que sale del comal. Chokoj le waajo'. Chokoj le waajo', tortilla caliente. Ku jóok'ol te' xamacho'. Ku jóok'ol te' xamacho', que sale del comal. Tu tséel Maríae' ti'an u joma'i'. Tu tséel Maríae' ti'an u joma'i'. Al lado de María está su tortillero. Tu tséel, al lado, joma', tortillero. U k'óobene' beeta'an yéetel óoxp'éel tuunich. U k'óobene' beeta'an yéetel óoxp'éel tuunich. Su fogón está hecho con tres piedras. K'óoben, fogón, beeta'an, hecho, yéetel óoxp'éel tuunich, con tres piedras. Jach túun t'aabal le si'o'. Jach túun t'aabal le si'o'. Está muy prendido la leña. Jach túun t'aabal, está muy prendido. Le si'o', la leña. Tu tséel Maríae' ti'an u yalak' peek'i'. Tu tséel Maríae' ti'an u yalak' peek'i'. A un costado de María está su perro. Tu tséel Maríae', a un lado de María. Tu tséel Maríae', a un lado de María. Ti'an u yalak' peek'i'. Ti'an u yalak' peek'i', está su perro. U k'aaba' le peek'o' Boxni'. U k'aaba' le peek'o' Boxni'. Su nombre del perro es Nariz Negra. U k'aaba', u k'aaba', su nombre. Peek', peek', perro. Boxni', Boxni', Nariz Negra. Tu tséel Maríae' ti'an u máaskab yéetel u chuuj u yíichami'. Tu tséel Maríae' ti'an u máaskab yéetel u chuuj u yíichami'. Al lado de María está el machete y su aguador de su esposo. Máaskab, machete. Chuuj, aguador. U yoochel le videoa' u meyaj yuum Juan Sima Barzón. U yoochel le videoa' u meyaj yuum Juan Sima Barzón. La imagen del video es trabajo del señor Juan Sima Barzón. Ahí lo tienen, amiguitos. Espero que hayan aprendido maya. La verdad, maya es muy interesante y, pues, de todo corazón se los comparto a ustedes y también compártanlo con sus amigos que también tienen ganas de aprender esta hermosa lengua que es el maya. Muchísimas gracias. Mi nombre es José Javier May Chan. Hasta pronto.